Baksa railway station no o mangpili ro belai kheno wanama sincha tei kirima sincha jotono jani jalama train nasinglaijak tei jani jani office o thangnani bagui school o thangnani bagui tei janija samungni bagui joto train nasinglaijak amo haike no joto normal choli tongmani dino no abo kahai gor nago dinani nangkha platform number 2 ar jagao bwthaka train hingkai tei ar jagao borok belai kheno birbar hingke delhi o thangnani tei o borok hingke sleeper coach o habnani aro haptani o borok bo belai kheno bir wngna tei joto janija thangnani bagui dolaijak tei omo kahai ke cholijak train bo hingke birbarni bagui bo phatsa bo kasaui manliya tobo bini samungo belai kheno emergency thangnani dorjak bo haini bagui bo train chelaibani bagui o cholijak train no birbar o usigui kanani naithani o no sleeper coach o kanani naithani o yakung kasloi direct platform tolao kwlai thangka o najara belai kheno kirima sincha ar jago je tongnai rok o najara no nongmani yakro joto malang chalaijak tei bwkha bisingo kirima hapjak tamni hingke ar jagao platform tolao kwlai jodi no chakka tolao kwlai thangka hingke o borok tei banchiya tei dui tukra se wngwi thangnai to bophano o borok tei kaham kwrwng khlaiwi kifilwi phaio obo kahai hinui no uansukhlai tonglaikha tei baksa baksa bwkha norom rok hingke mokol kholoblai ar jagani mangpili no nasiyai no tonglaikha tei baksa baksa hingke to naisinglaijak tamo wngno wngya o borok ba banchiwi de phaino naikiba yakung yak de koso wngwi thangno abo hai hinui joto bwkhao kirilaijak tei naisinglaijak ar jagao khoroksa borok borokni bumutai haike borok kaham khlai ar jagao o borokni yak romwi tongkha abo khoroksa stranger sine nugya borok se hingke je train laiyasak jora bini yak no romwi tongnikha jodi no platform tola o chakka tola o kwlai kha hingke o borok to thwinai haini bagui bo obo kahai ke humanity phunugui o borok no je train laiyasak jora romwi tongkha kwcharwi ar jagao o koyek minute borok rokni bwkhao belai kheno kirima hapjak o koyek minute no gontre gonta abo kahai jora nasingui tongmani haima tongkha ar jagani borok rok koyek second no borokni jaan no lekhama haima tonglaikha a jorao joto no nasinglaijak koyek second romwi train buphru line o hinui hingke no finally train laibekha aprokhe no ar jago tongnai joto borok rok o borok no yak romwi sotonoi naharkha platform ni sakao hingke no a sine nuge stranger borok ni bagui se o borok tini banchi suo koroksa sine nugya borok tini niji jaan no uansuya karwi jodi no kisi sano derawi thangka hingke thela nangui thangka hingke o stranger borok bo train tolao direct sonamjak tei wngkha phiaba bo nijini jaan no uansuya karwi bui sine nugya borok no haike banchirikha belai kheno khanangjaknai kok obo o viral video social media o markhino pirjagui tongo tei o video no ningmani yagulo o stranger borok ni bagui joto borok no salute relai tonglaio hingke norok khai tam sanani muchungnai abo kahai borok rok ni bagui comment section o thangui comment khlai salai di tei bini bagui kaisa comment khlai di salute hinui।